Ini Lela. Eh, bukan. Siapa ini? Masih ngantuk. Udah bawa motor aja lu. Nah, maksud gua yang ini si Lela. Bukan mahasiswi semester akhir. Karena udah banyak banget yang bikin opening kayak gitu, ini sih biar beda aja. Ini serius lu jalannya ini? Benar kok banyak di sini. Coba aja dulu. Dia sebenarnya udah sering kesini, tapi masih suka nyasar. Ya, namanya juga manusia, pasti ada plus minusnya. Dan ini gue, orang paling keren di kampung ini. Kalian bisa tebak lah. Ren, Deng, itu Mas Harun sama si Reza gimana? Gue udah pasti bener banget, Deng, sama dia mah. Cuman lu yang mastiin ke bapak bulan, Deng. Gue serius banget, Deng, nih sama si Resna. Pokoknya nih, bagaimana caranya gue pengen kawin sama dia. Ya bukan, Weng. Ya masalah, gue mau ke Deng. Ya ilah, gue udah capek bilang Weng bantu lo. Cuma gue mau orang tuanya yang bikin gue kesel mah. Pacar udah lama jadiin abang. Enak banget lu kalau ngomong. Itu pasti udah gue jadiin, Jok, mah kalau masalah itu mah. Iyalah. Ya, Deng. Ya iya sih. Deng, Deng, tar lu. Jok, lu gue bilangin, lu juga ngebantuin. Bilangin ke bapak gua, biar gua jadi sama si Resna. Di urusan itu mah tenang aja. Jangan pelagat-pelagat sebagai temen lu. Anjing gua temen lu, ya, Deng. Ya, Jok. Apalagi lu, gua yang kenal deket sama dia susah, Dengnya. Di bang itu udah ngelakuin ngerok bisa, Bang. Iya, pengen kamu kan begini. Ya agak serius lah sama si Resna walaupun si orang tua nggak setuju. Jangan ntar ribut, ntar ribut. Gua yang capek mah. Gue, Neng, udah gua bagaimana mau ribut? Salah paham lu dikit wajar, Neng. Yang namanya percintaan. Ada hasil ribut sama kesononya kan ntar dia ngatur dia. Buat begitu Jok lu. Nah. Lu bilang ke bapak gua. Kita yang bantu, udah tenang aja. Nah, ya begitu, baru temen gua lu. Enak bantu lu. Kalau Iya. ngomong. Kita sih. Baik. Nah, pokoknya begitu lah pokoknya. Aku mau orang ngerti, lu bantu gua berdua, ya. Iya. Lela kesini udah pasti nyamperin gue. Misi Bang. Nyari siapa, Neng? Dara mah tenang-tenang aja. Ya, gue Bima. Lela. Sebenarnya kita udah saling kenal. Tapi ini sih lagi pura-pura. Lu tahu gue kan? Apaan sih ribet banget? Mau nyari siapa, Neng? Tahu alamat ini nggak Bang? Oh, rumahnya Bapak Baik. Ayo gue anter. Anter. Oke deh. Gue balik duluan aja deh. Gak apa ya? Iya, Ti. Oke, siap. Mau aja. Kayak cakep mah. Oke, di. Tanya kata kita. Oke, lo baik rumah. Gue lebih penting. Aku lu becek. Ya, Neng. Si Juki tahu baik, giliran cewek foto, we. Sial banget, Neng. Lu keduluan lagi baik, Neng. Lu payah, Weng, kalau sama si Juki. Lu. Dasar ulah. Wuh, sial banget dah. Woi, lu apa sih? Gua apa timpalin ini dari tadi gua pelangap-pelongok baik. ini emang udah banyak banget perubahan. Jalan-jalan udah banyak yang sempit. Tapi tiba-tiba bisa tembus di komplek. Bedakan jalannya. Jalan-jalan keliling kota, meski tua, tapi rasanya muda. Tak perlu ragu akan tenagamu, oh. Tak perlu khawatir dengan isi dompetmu. Meski tua, tapi rasanya muda. Tua punya cerita. Kalian udah kenal dia kan? Sekarang dia udah jadi kredit, men. Selamat siang ibu-ibu. Jadi saya mau nawarin obat ibu. Obat apa bang? Jadi ini obat, segala macam obat dari luka lama, luka baru, luka penyakit ibu ditinggal kawin lagi sama suami ibu. Semua bisa langsung sembuh. Jadi kita tuangkan aja ke tangan, kita gosok-gosok, kita oles, semua langsung sembuh. Masa sih bang? Ya, amin. Sorry, gua ralat. Kalau gini jadi lebih mirip debus. Bikin malu aja. Ini ketua tadinya, sekarang udah pensiun. Buruk amat tuh si Juki, pagi-pagi udah ngajak wadon. Cok bocah nih. Biar kata pensiun, urusan norma, tetap aja dia bawel. Mana ini bocah mesin kopi? No, bocahnya. Nah, kabar apa? Sampai kopinya. Tuh kopinya joinan ya. Lu aja tuh join berdua, gua sama sendiri. Mas lu. Ya, bang, abang, bang. Siapa bocah wadon botok banget bening banget lagi no. Ah, lu bawa wadon be lu. Pas banget ono bakal banyak bocah mau no. Gula dasar. Lela, Mbak. Lela. Buset, kotor banget. Sama aja, Mbak, sama yang dulu. Kemana aja? Udah lama banget. Baik, tadi hampir nyasar kesini. Nyasar kemana? Lu kenapa bisa bareng sama si Juki itu? Lela, Pak. Lela Bima apa? Tunjukin dulu. Pantesan Juki lu mah. Yaudah Neng, duduk aja dulu sana. Nanti bawa bikin kopi. Mau minum apa? Biasa, Mbak, kopi. Gulanya sedikit. Bukan lu, Juki. Saya mah air putih aja, Mbak. Yaudah, duduk sana. Makasih ya, Bang, udah anterin gue. Santai, Neng. Panggil aja, jangan Neng. Kalau gitu, panggil gua jangan abang juga dong. Panggil Bima aja. Makasih ya, Bang. kemana aja, Neng? Baru kelihatan lagi. Ada Bah di rumah, lagi rajin bikin kue. Kue apaan? Emang sekarang jualan? Iya, Bah, lagi belajar buka usaha kecil-kecilan. Bagus dah, emang kudu begitu. Belajar usaha mah kudu jadi muda. Nas ya, Boba baru pulang. Oh, sini. Berita-berita ini adalah berita-berita yang tidak nyata. Halo, Bu. Udah duduk, malah bengong lo. Udah lama banget ya pacar lo kesini lagi. Semenjak ke Korea aja lo, pacar lo orang kesini lagi ya. Iya, Bah, kan nggak enak kalau kesini Lela sendirian kalau nggak ada abinya. Nanti siapa pesan Baba. Itu lebih bagus. Ya bukan begitu, Bo? Iya, Mbak. Nanti Abu panggilnya Oma Lela sama Opa Baba. Din, istirahat dulu deh. Makanya jaga kesehatan, Bu. Jangan begadang sama merokok terus. Baru lari bentar aja udah karena habis bikin candi. Raden Bandung Bondowoso nggak secapek ini, Din. Iya nggak capek badan, tapi capek hati. Cinta dia tolak jongdang. Din, kalau aku jadi Bandung Bondowoso, terus kamu jadi Roro Jonggrang, kamu mau nggak nerima aku? Kamu nembak aku? Kalau iya, sebelum aku jawab pertanyaan yang barusan, aku mau dikenalin ke keluarga kamu dulu gimana? Oke, sekarang kita ke rumah aku ya, ketemu sama Bobo Toing. Serius? Iya serius. Terus olahraga gimana? Urusan ini lebih penting, Din. Aku lupa, Bu, harus balik cepet. Aku anterin ya. Dina biar bareng sama gua aja, Bu. Gak enak kan lagi ada pacar. Itu bareng si Yuki be tuh. Dia kan searah balik ke sono. Bima, Ba, Bima, bukan Yuki. Ayo, Bim, cepet. Bu, sekarang lagi olahraga. Kalau ditanya nyautin tuh. Hah? Oh, tanya Kenapa? nyautin. Bagai macam cerita, semua serba ada. Ajak semua saudara, jangan sampai kelewatan. Semua cerita dan pasti bikin heboh dan bikin heboh. Sekali lagi. Mondar mandir.